mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasisu aikoina mayamgi damakta ni haidana phulohora story ama puduna laksari wari asili thokjarapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna pukchal sauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasadi bhapna mapung phana sagas aduna ijaba wari amakangni phare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming maiba kokphai Dinesh amadi naba mabani si laikai gi mama nabani Dinesh na suna herai itaw naba nangi mi ngasi su nasana naha oire sahi lamdang ngasi su nahani aduga nami ngasi na karino naba namu thongjilami sina nate nakhoi gi baba gi maga se kaya mathong chadaba mi bu mali as khangde daibo naba hairiba minga si ai di kaya thoina bu pamdi ahal amagi mingoina hek thonjiladana yengo aikhoi gi tamo saudana Joy Kumar amuk thonjili ish pura berani aikhoi gi halama singasi oida adubudi nakhoi gi puhoi gi matam nakhoi gi nabok gi matamda Joy Kumar aduga naba haiba mingasi masi yamna budi phajaram gani haiba bu aikhoi gi matamda di yadre da masi gi mingasi all stock khara sangdro hoi changi adubu kari di upai lei aine he gyan tarakpa matamda naba hariba mingasi adum naplaga leirami naba hariba mingasi adum naplaga leirabanina mayamna su naba adum kaunare dana haujipu aina hongdo hongjin tawba yaribro chumi taw ahalamana kauramba minghaiba sisu hongdo hongjin tawba yaba nati farese mingi matang asi yasinarasi asi hairaga ni sedumak lai nabana hairai itaw khoi shopsira nangbu khoibu laibro aigi budi laida ado nangi laibro aigi di khoi lairamlo ado khoi shop hairi basibu aidi haibu he khidreda kaya era sumbitki sum shop se haibagi wanida nga su turen bando khara dum phanai hai ado iragadi turen ban adu dang haksaluraga shopana pharoidro misu khara nga phanabanina ibani su bit tawba yaidana hoida kasu akai balaiti taw ado aigidi khoi su leiti kamai tawba nangi khoi litraga su aigi khoi ani suna lehobani alause khoi gi wabu karino asi hairaga naba amadi Dinesh lakle mabani na prap laba matamda Dinesh wagi mayumda amuk lai khoi singado leibra mu yengi haidana ko yengi adu bu khoi leiba udi nabana asi yare wani khoi du letraga soi khudegi kok lawra seba law asi hairaga naba hoidagi khoi adu lawraga mabani si khoi sopa lakpani turen banda khoi sopingai matamda atai miyo singadu dinga mayam ama phanarami nabana hairai itaw tu nga mayam ama phanari basi nang udro ubudi ui haibabu aduda aidi nga si khoi sopaga phabasi kaya thoina soiti ngagi maram simadi aidi kaya thoina supaknadi nang diam haitaine yengosi aina phabado nang haitragana aina phabado muna yenglaga nang haibre yengo singbabudi aisu khangida aduda khoi sopagi mahawado haibadi nga pharaga khoi sopaga nga mayam phabagi mahawado aina sopa khoi asi nga su pak hekta thudaba singkhalaga su tan hekta sadaba asumna Dinesh na hirai maduda nabana hoi si yaresi wado dum nganganu khoi asi somna batawrasi asi hairaga khoi sop haurakle ngahaktangi matungda Dinesh ti khoi adu nga khara singlai nga singjaraga sumahakti khoi sop asi kaya mapung phan haitaba maramna nga phabasi tan ikai na nga si singkhatli khoi du hek singkhapa matamda khoi adu da nga di amata thurakti Dinesh na hirai to aina haidra aidi khoi sopa si adabani khoi sopini haidana toriba sisu pura beragi nga ngaktani aingonda thorakadoriba nga si atai karigumba amata nate apangba ngani asi hairaga ni se nok tona khoi asi sopi ngai haktangi matungda miyoi singa sisu ama kakhi ani kakhi khara sum kana khibana mabani khaktang lai hauri nabadi nga si asuki matik yamna phai nabana khoi somna sumna swaira itaw nang bunga kayam phajaragi
Itāw, aigi ngā sidi masing thibada yarida itaw. Nangi ngādi kayam suragi. Aigi ngādi kuntramuk suramadra khangdi. Aigi ngā sidi masing thibaga aina sum chaurakpa yengbada masing asi tare muktang suram hoini tare muktang ni bhai. Yare nang mi oiroi ko thuraiba ngā da su ngā khara apangba khaktang oiramgani da. Aina ngasai na haidro nga apangba khara thurakani haidana masina tanadi aina khoi sopa nga phaba haibasi sungjan sana kidraba asi hairaga ni sinumit taba horaklaba matamdu phawada khoi asidum soptuna leiba matamdi asumna leiringai matam maduda kokphai maiba kokphai asi tabi lai mabani na khoi soptuna leiribudu kokphai mahakti karigumba mata suba sanati kokphai mahak adum laaba matamda Dinesh hoina leiriba maike somdo madudagi khara laptakna mahaksu ising khara kalli aduga ma khwang phawba kumtharaba matungda mahaksi laison khara solai asumna mi ama lai habagi sahuma se phangba matamda Dinesh amadi naba yengthoi nabana ada leiri sidi kanano sibo kanano sidi asi hairaga nabana munna yengbani Dinesh odamak munna yengi ngai haktang leiraba matungda nabado mahana sum hairai itaw ada laibasi kanano lai khurambagumna su hapeti tawida hapetang kauksira kaubana di phai makhwang phawba isingda kumlaga kaigumba ma tawbagum masidi kaubana phaida bhai asum hairamlaba matungda Dinesh na kaurai o aduda khwang phawba kumliba nupa adu kanano ising manungda kaidawribano asumna khona se khara kalapna hairakpa matamda kokphaina aidi ngasai makhai mi amata leitrabra khallaga hobe laklaga isi laigi khayom lakya haiduna tawriba sisu kana gumba mi ani khak leibra khumbadi aba tanja na tedo laya si khara thuna khuram laba matungda kitang khumgi yam kana khumba sunungaiti maduda khwang phawba ising makhada kumdharaga karigumba ma tawbugum tawribadu kana oirigaba kanano asumna hairakpa matamda kokphai sumhakna lai khuramba si thugai khallaga wakhalda sumurum sonba horakle ya makhada kumtharaga lai khuramli haibasi khangdaba jala karamba masong pakna aidaba angangno asi hairaga mahaksu lai khurambado prap loisili kokphaina lai khuramba hek loisimba matamda mahakna sumna khon khara kalapna hairai ai kanano lai khuramli khangliba natra khangna sabeng hangaiba nang kanano asumna hek hairakpa matamda naba swailawi kana lai khuramli haibabu kanano numidangi matam oislabanina khara naksindragadi masang masasi swamata unaba janate kokphai prap changai hai aini ngasai khaidagi kaigino mina lai khuramli khangliba natra lai khuramli khanglabadi adum tumina leba yadabro mama kokphai moire tasena hairabada kokphai gi asawbani maming asi kokphai haina tholibasi mahaki atopa maming asengbado kaurau haibasu kana gumba mate hek yakhidrabani angang oiringai matamda iru pak lujade haidana kokphai haidana mayamna thonakhibani sauraba phawbada ahalgi matam oisilaglaba phawbada iru lujagani habase pak khangdi laigi thok tawramdagi matam khaktada mahakna iru lujabani hai nakhoi aigi ming kokphai kawe habadi kanana hairiba mama khun he gyan tarakpa matamda mamadi mayamna kokphai kauduna leiramlabasidi yare nate aina lai khuramli khanglabadi nakhoi kaidawbagi pungka koreibano mama khodi mama no lai khuramli habase khangsu khangdana mama na ngasaidagi tumina dum laaga adum lai khuramli nate mama na lalibra khuna sumlibro mama angang singa se kaya da masong pang nai khidraba ai kanagumba amana sida paktharaga natragana makhwang phawba ising manungda kumtharaga lai khuramli khanglabadi nakhuisu pepa karoidabani khayom lakpani khayom laktuna isi mi gi lagi thok tawribani
Sidai karigumba khudongthiba amuk thoklabadi ha kanada mangjakadoribano nakhoida manggadaba nate asiyarida mama haujikangi asok yamna science ki matam chawkhalaba kana sida kaidagi laigi tingi thauno mama hoina toribadudi toksinari bahibaduni aikhodi kaya thoina amata bu thajade ai Dinesh haiba ibungo tawnu ko tawnu nakhoi haujikangi naha sing asi thajadabado tawganu lai haibase laitaba nate lairibani laibuduna bu doctor singna leyengba ngamdaba anaba mayam ama lairibasini madugi leyengba ngamdaba anaba singaduna maiba singna leyengibasina karigi as mama makok saktana doctor da salaga kok phaba potuda kasu tawdaba makokta kaino khara ningsing koksinba kaino khara tawraga suirol kaino khara nganglaga oja hoina haibadi ma moina kaigumba layenglibani haidana tawribado aikhoi haujikangi naha singnadi kaya thoina mata thajadre mama hey masi aina kaigumba ma hek tawsilabadi afaba ma toiroido as mama na tawningba tawroda kaisu thoina kaiba mata leti haujikangi lagi tinggi matang ase khoi thabu thajadre phattaba miyoi singpok leiba mayam singasi lairak khulakta lairamba timu laimu mayam singaduna olakpa loina waramgadoribani mama as mama salage si mama ga wari watai sanadana aikhoi simata mangambe yadri mama salage ya yungni haujikan si lagi tinggi matang da kaya thoina mata bu thajadi kaina khangani do thajade habado nakhoi khangani ngasi gi hing numit asida nakhoi khangudra do asi hairaga kokphai do dumak sonduna lehori asumdana Dinesh amadi mama naba makhoi ani pulap lakminai nabana wakhal khallaga sumna hirakpani as maiba kokphaido khara sahori ta nangna keno khara sungangsiludana era nang adugi damakta pangkida kiribro aidi kaya thoina suisada kiba mata sleiti hoi kibudi kaya thoina kiba amata budi leite haibabu aduda karigumba laiki tingi ama posem ka tharaklabadi afaba amata oiroidawribani as mawa amata logdese nangna duda kigadaba nate nahina singsu yamna wangna tamle aduga hauzik matamda bu posem jadu bhut pret kaina asiare se mawa mata logde la nga do hauna ngauthoga sa thopana pharoidroi ta hoini nga sibudi hauna saga doribani aduda mai buduna kaino murum khara sonduna lehobado ai si sa se khara khajikti nungai tabadi phoraiba yare haiwani yare ba as nangna nachilda kaino khara su ngangi poni ai khakta ngangbusu nate law yare wathi ware makhoi ani do prap lagle konthong yauri naba sangkhraba matung Dinesh ado mathanda khakta lakpani asumna mathanda lakpa matamda numit asi supumda tare wakhalda karigumba mata khanba tawda adumak lakpani Dinesh na lambi da lakpa matamda isai ngangdana mahaksa adumak lakpani asumna lakpada mahaki mamang sida kanagumba matuba samlaga sakibagumna mamita masya marang urakpani Dinesh na sablepi mahak na isay ngangaga lakpado madu sableplaga wakhalda su karino hadana haipesti khanjane aigi mang sida haipet kanagumba matuba samlaga sakibadu bu karino asi hairaga Dinesh ado wakhalda haipeti khanjana raga mahaksu karigumba mata makha tana khanba tawdana dumak lakpani asumna lakpa matamda Dinesh mahaki mamangda muksu tuba samlaga musin muba ama maikhu oi kaiboi tawba ama migi sapanda tuba samdana salibado mahak su haipet urakle asumna urakpa matamda Dinesh mahaki masasi sablepi aduga wakhalda su khalli kaino aigi mang asida tuba samaga dumak salibasi karino sibo Dinesh ado makha tana dumak sali ngai haktangi matungda Dinesh mahakna saliba lambi ado maduda mikap miraw khwalna pungnin nillaga lambi asi safamga amata khangdre mahaki nakong asi suya khapa makhai mahaki nakong asi tabaga amata hek ngamdre nakong mensinduna khangli ngai haktang lairaba matungda Dinesh kanano kapalaubagi khunjel taraiba si hairaga laidana yengmani adubu kanagumba matagi khunjel taba khakta natana masakte amata uba phangde kainoda aigi nakong asida tarakliba khunjel mayam asi sibu karino
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯗꯤꯅꯦꯁꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁꯇꯣ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯡꯌꯧ ꯌꯧꯔꯛꯇꯦ ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯡꯌꯧ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅ ꯂꯩ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯡꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯗꯤꯅꯦꯁꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯕꯗ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦꯔꯥ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯗꯤꯅꯦꯁꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯞꯄ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯉꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯐꯥꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯒꯜ ꯆꯩꯈꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯕꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯆꯩꯈꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯃꯛꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯆꯩꯈꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯆꯩꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯣꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ
makhoi mari khaktani kanagumba amata hek leitabaduda mahaksu adumak tumtharage haidana makha taana tumthaba horaklaba matamni khara khara uirum sarum uiba horaklaba matamda asomdana amaiba kokphaina karem ka thainaba tawba mi ama lei khanglabadi nakhoi khangwedra karem ka thainaba ga tawdana sia ngaranggi nga khanoi gumnasu khangani do asi hairaga maiba kokphai su mantra kai keno khra sonba horakli maiba kokphai na mantra sonba horakpa matamda timu laimu maya masisu nabagi mayum tana dumak lai kokphai na ngasai so ama su khra ki hankhre nang su ki hangadabani aduga aingonda lale haidana hajadriba phawbodi na khoi khangani do asumna laitin phattaba mayam singado tharakle thongal wai sida naba haidana kanagumba ahlamagi khonjal da yamna kana kaurakle nabagi mamangdana ahlamana mahaki masasi aisha thapalamda sakadaba lei aduna lambi se khangdri lambi se mutang ibungona takpiyu haidana nabagi mamangda ahlama khakna laaga hairai naba sulambi do takna ahladuga pulap puna saminai naba na saliba makai ahladu soda maksali ahladu suwa amata ngangdaba makai adu maksatpani asumna naba mahakna satpa yaba satlaba matung ahalasi mafam marang khangdana swai laun hekta mangkhibani adumna nabana mafam marang khangdana ahladu mangkhiba matamda mahaksu leidana yengchai adubu thiba yaba thiraba somatasu phangba kauba leiti nabana hauju waida ahlama laikhibadubu kadai tana sakraba kadai waidano hairaga naba sulai leidana yengi adubu upaya mata leitre phangba kauba leiti naba sumayum maikai panglagi haidana dumak lakpani adubu mahaki tungda pop tharaga kanagumba halamana ibungo asi hairaga kaurakpani naba su phalai thoktuni inglui adubu kanagumba mata leiramdi naba su tawriba mong matawsing asida karino haipam tawphamga mata khangdri asumna mami sami oina mahaki tung thangba sarukadomda hanuba amagi phibamda laaba matamda nabagi masasi masidaisida pop launa tharaga naba silakna rai naba su karino haidana muk yengi adubu kanagumba mata hek leiramdi tawraiba mong matawsing asida mahaksu kanano amungtangdi yenglagi haidana tumbang leidana yenglingai matamda yamna phibam kairaba halama naba tamna khangpai paisilai asumna paisilakpa matamda naba mahaki masasi khamprek khanglaga mikap thorai nabana kanano hojikidudi kanano humang ana pikangli nabagi mamai mami ado nabana mikap tholokpa matam asida konthong tamna kanagumba amana naba hairaga kauribado naba sutarakle nabana kainuda konthong asida kanagumba amana aigi min kauribasi aigi min kauraklibasi kanano sibu wakhalda su khalli ngai haktang leiraba matungda kauramlibadu sablepi aduga khara khajik changsilaga musu o naba nangbu tabro asumna khara naksina kaurakpani naba suma sasi swai lawi pung kaya tarage haidana makhoigi kaagi thongado madugi mapada leiriba phaklang ghari ado pung kaya tarage haidana yengluba matamda pung ama makhai tarami ama makhai tabagi matam asilai mathi phongbagi matamni nabana konthong asidai giming kauba khakta sunatana thongnau mapa asidai giming kauraklibasi masibu karino asi haina kaagi mai pumnamak singasi putlaun hekta mukre naba su tawrakliba mong matawsing asida swai lawi nabana aigi sasi ngasai karigumba khara maiba kokphaiduda karem ka thainaba kaikeno khara tawrubadu maduna maram moiduna isi ima oina haibaduga mahana kaigumba khara tawraklabara poseigumba khara tharaklabara posemgumba khara tharaklabadi aigi sasi onthona su tainkreda wakhalda su khalli ngai haktang lairaba matungda nabagi thongna osigi gitlaun hekta namba horakli naba masasi swai lawi nabana karinoda thongna oside hekta gitlaun namba gumna makhol khara su taraklibasi karino sibo naba wakhalda su khana lairingai matamda kang khamakha sida kanagumba ama leibugumna ngangbagumna makhol khara su tarakli
Tawriba pumnamaksinga sinaba mahaki masada loina pungaw ngawri. Asumna naba ngihaktangi matungda aki akhang mayamsing asi sap hekta lepi. Nabana, oh, soidre tawrakliba mayam pumnamaksinga si amaiba kokphaina tawrakpa soidan oiganida. Oigani, mahakna tawrakpa soidan oiganida. Naba swakiba pumnamaksinga si phajillaga mahaksu mamabu kauraki. Ima! Asumna kaurakpada thong asisu gap laun hektana kanna nomsilai. Nabagi mamadu kaidawragi haidana hanglai. Maduda, aigi kasida amutang lakpiyo ima. Ai sase kibane yadre. Asumna haibada nabagi mamadu prap sanglai. Nabagi mamadu hek sanglapa matamda sap hekta lepki. Nabagi mamana, hai, kaidawragi ne? Ima, haujik ni haktangi mamangda aigi ming kauraga thonau mapasidagi gi laun hektana meduga kangkha makhasidasu kanagumba ama leibagum sahum khara phangi kana laigi haidana amuktang yengbiyo ima. Mamana yengi adubu kaigumba amata leite haidana nabagi mamana hairakle. Hai, seran turan wakhalda khalaga tongkhibaduna oirambasu yai. Ima, karigumba amata wakhalda su khangkiba leite. As gyameng amata tadre. Kujulai khamta amuktang puraklaga amtang okpigera ima. Asi hairaga nabagi mamadu kujulai kham puraga amutang okthokle. Makha tarakpada kasu thoidokpa amata su tawkhidre. Asumna naba nongalaba matungda mahaksu hanaga mawong iman manade. Nabana, ai bungarang ukhiba mayam pumnamaksinga do karino. Tasing aigi sasi laigi tingi matangda onaribra. Kasu thoidokpa tawramoida. Asi hairaga wakhaldasu jaja yamna khalli. Nabana, kasu thoidokpa wakhaldasu khanbasi tahoidida. Kanadi. Dinesh sauraga isu khoi sopa amutang chalogi. Asumna Dinesh sauraga khoi sopa amuk lakminare. Dinesh na, itaw, aidi khoi sopa si tanbu tali. Ture laiba maike somda isu lakpasi tandi talabani. As lause, khoi sopa ga awaba pumnamaksin akiba pumnamaksin ada loina kawgadoribani. Dinesh na ngarang mahakta thengnakiba mayamsing ada loina tamli. Madugi matungda naba su mahakta thengnakiba mayamsing mahaki mayumda tawkiba mayam pumnamaksin ada loina tamli. Asumna mabani si laaba matamda turel khonung asida khoi sopi. Dineshu khoi asi sopi. Dineshu handamukti nga si asuki matik yamna phai. Naba su nga yamna phai. Thada khibaga singkhapaga tawraga mabani si nga yamna phakre. Mabani si nga si asuki matik yamna phai haidana mabani si kasi haibaga amata hek yadre. Kasi haibaga amata hongnadaba makai makhoi su khoi asi adumak sopi. Ngai haktang lairaba matungda khoi asi su numit asilabani makhoina khoi sopi basi. Dinesh nairai. Itaw, numit asilake. Yumda hanaba tawrasira. Itaw, hanbabudi asilai. Nga si asuki matik yamna kana phari. Ado, ngihaktang di laikisi haibabu. Itaw di kari khaliba. Yae. Numidangi matam yauksilaklaba phawbada nga si adum pharaga laibasida aisu isa singakpa amadi yaurabani. Lairengumba thuradra haiduna wakhaldasu khallabani. Kaidagi wanuda. Lairenga amata su lairamloida. Laiba thoklabasu hekta pharaga saraga loira karino. Asi hairaga nisi wari watai sanadana nokminai. Ngai haktang lairaba matungda Dinesh mahakna thariba khoyado haibadi mahakna sopliba khoyado singkhatpa yadre. Nabadi mahaksu khoyado thupsilakle aduga yumda kara si haidana hairakpa tanjani. Dinesh na, itaw, aigi khoi asi thada khibadagi singkhalakpa yakhidre. Kamai toriba sidi? Charang somata laitaba ising asida mathaw karamna sidi? Asi hairaga naba su prap sanglai. Dinesh mabani khoi asi singkhapminaraga yengi adubu satlo haiba yadri. Dinesh na, itaw, ising makhasida nunggumba amada pallaga lairabra. Nunggumba amada pallabasu singkhapa yabadi thokpham di yabani da adubu thoktribasina karigi. Asi hairaga anisi yamna wana singkhatli. Yamna kana singkhalaklaba matamda karigumba posak ama migi makhut manba ama yalaga lakle. Madu uruba matamda Dinesh masasi khampre khangi. Dinesh na, kainoda.
ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯊꯨꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯠꯂ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯕ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯁꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯅꯦꯁꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯖꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯠꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯒ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯨꯔꯇꯤꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯕꯗ ꯁꯨꯅꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯉꯛꯄꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯍꯨꯝꯁꯤ ꯐꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨ ꯆꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯕꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯗꯤꯅꯦꯁꯇ ꯆꯦꯟꯅ "ꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ!" ꯗꯤꯅꯦꯁꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ." ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ, "ꯇꯧꯅꯤꯌꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯧꯅꯤꯌꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏ." "ꯏꯃꯥ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." "ꯑꯁ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯀꯠꯆꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯒ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯏꯃꯥ." ꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏꯅ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ?" "ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ." "ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯒ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ. ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ." "ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯣ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯠꯂꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯟꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯅꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯪꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ. ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ.